Tō te ao māʻohi tātou fārerei nei i teie pō mahana toru, ʻia ora na maitaʻi tātou te fārereiraʻa, teie mai te mau tumu parau faufaʻa o tā tātou veʻa. Te parau rahi o tā tātou veʻa i teie pō, ʻua ō atu ʻo Vahine Fiero i roto i te ʻāpaparaʻa o te mau vahine hōrue ʻaravihi roa i te ao nei, 16 rahiraʻa rātou mau vahine, nō te taime mātāmua e ʻitehia te parau o te ʻaito vahine nō Pōrīnetia i roto i te mau tataʻuraʻa rahi nō te hōrue. I te pae o te oraraʻa tōtiare nō teie pō, faʻahiti atoʻa mai tātou te parau o te ʻāfata pārururaʻa PSG, tē ʻōpua ra te hau fenua e ʻoʻoti i te moni nā niʻa i te rave ʻohipa ʻo tē faʻaʻohipa atoʻa nei i te hōʻē pātana nō te faʻaʻāfaito i te mau ʻāmaʻa i te fare turutaʻa, e nō te tuatāpapa i teie tumu parau, Mahinui Temarii nō te ʻaupupu RTP ʻAro nō Pōrīnetia, tā tātou manihini i teie pō. Faʻahope mai tātou i tā tātou veʻa nā niʻa i te parau nō te haʻapiʻiraʻa i Māhina, ʻua haʻamau te ʻoire i tāna rāveʻa nō te haʻapaʻo, e nō te faʻanaʻanatae i tā tātou mau tamariʻi, muri aʻe tā rātou haʻapiʻiraʻa, inaha hoʻi, i Māhina, maha mahana e faʻaoti te mau tamariʻi i te hora 1:30 i te avatea. E ʻiriti rā i tā tātou nei veʻa, Homa, e tamahine peahia ʻo Vahine Fiero, e 24 noa tōna matahiti, ʻua haru mai i te tiʻaraʻa piti i te tataʻuraʻa Saquarema Pro, e nā te perapaio o teie tataʻuraʻa i faʻaō atu i tā tātou nei taureʻahine i roto i te tāpura o te mau ʻaito hōrue nō te ao nei. Tōna auraʻa ia, muri aʻe ia Vetea David e ʻo Michel Bourez, ʻo ʻoia te toruraʻa o tā tātou mau māʻona tei ravehia i roto i teie faʻanahoraʻa i te ao nei. Teie mai rā te mau haʻapāpūraʻa hau atu a Heimanu Manutahi, Oriano Tefau, e te mau hōhoʻa a te WSL. E noa atu e ʻaita ʻo Vahine Fiero i haru i te perapaio i te Heiva Tūʻaronui i Te Ahupoʻo. Hine, it's a good size wall, draws off the I teie rā mahana, e mata ʻoaʻoa tō teie ʻaito tō tātou. Inaha, ʻua ō ʻoia i roto i te tuhaʻa hopeʻa o te tataʻuraʻa hōrue Saquarema Pro i te fenua Peritiria, tōna auraʻa e ō atu ʻo Vahine Fiero i roto i te ʻānaʻiraʻa e 16 o te mau ʻaito vahine hōrue maitaʻi roa aʻe nō te tītauraʻa i te tiʻaraʻa mātāmua nō te ao nei. It's just a dream come true. ʻAita atu e parau, tē ʻoaʻoa. I teie matahiti ʻua haru mai au i te mau tiʻaraʻa e ʻua topa atoʻa vau. I muri mai i te tataʻuraʻa hōrue o tei tupu na i Te Ahupoʻo, tapitapi iho ā ia te manaʻo, ʻo tāʻu atoʻa ia e au ra, ʻua au roa nāʻu teie huru tōʻu, te manaʻo pūai ʻo tē ʻoaʻoa ia, terā anaʻe te taʻo e matara mai. I have no words. ʻĀreʻa i te fenua nei, ʻaita te ʻāmuitahiraʻa nō te hōrue i huna i tōna manaʻo ʻoaʻoa. I te reo o Michel Bourez, ʻaita atu tāna e poroʻiraʻa, ʻoia te amoraʻa i te roʻo o Pōrīnetia i te ara. ʻOaʻoa rahi roa, teie nei parau e, ʻua faʻaʻite Vahine feruri paʻari o tōna, e nehenehe parau e mea itoito, nō te mea e mea ʻōhie teie tataʻuraʻa, roto i te feruriraʻa, e nehenehe parau mea teʻoteʻo roa nō mātou teie tiʻaraʻa. E ʻohipa faʻahiahia roa teie roto i tōna oraraʻa, i mua nei i te mau māʻona vahine e tāne, tamahine hoʻi teie nō te mau motu, ʻo tāna i tūtava noa na, e ʻua haru mai i te perapaio i Te Ahupoʻo, e i teie mahana, ʻua ō roa ʻoia i roto i te tataʻuraʻa Championship Tour, ʻaita atu e parau, te ʻoaʻoa. Tei pāpū, ʻua ō tō tātou ʻaito vahine nō Huahine. ʻĀreʻa rā ia Kauli Vaast, tae noa atu ia Mihimana Braye, ʻaita ʻoia i manuia. E tītauhia rāua e faʻaitoito ai i teie matahiti, nō te haru mai i tā rāua pārahiraʻa, i roto i te ʻānaʻiraʻa o te feiā hōrue maitaʻi roa aʻe nō te ao nei. ʻĀreʻa nō Vahine Fiero, i te ʻāvaʻe tenuare ʻoia e tiʻa ai i te fenua Vaihī, nō tāna tataʻuraʻa mātāmua o te Championship Tour. Terā haʻapōpō maitaʻi faʻahou tātou ia Vahine Fiero. E parau ʻāpī huru rau nā tātou, hōʻē vehi rata tei ʻitehia mai i teie avatea i te ārea nō te hora 2:30 i te pū a te hau nō te ʻaufauraʻa i te mau tute, Trésor Public i Papeʻete aʻe ra, ʻua tonohia te mau mūtoʻi a te hau DTPN e te tahi mau tiʻa ārai i te mau mauihaʻa tūpita nō te rave i te tahi tītorotororaʻa, roto i taua vehi rata ra, i au te mau mūtoʻi e taua purehu tō roto, ʻohipa o tei faʻatupu i te māere e te riʻariʻa. Faʻaroʻo mai rā tātou te manaʻo o Cécile Macarès, raʻatira nō te pū pārururaʻa tīvira, uiuihia Désiré Teivao, hurihia mai rā nō tātou e Tiarinui Pahuiri Philippon. Ce type d'alerte est tout à fait exceptionnel. E faʻaararaʻa huru taʻa ʻē mau teie, nō te mea, i te tahi taime, teie te mau ʻohipa e ʻitehia i te fenua Farāni. ʻOia hoʻi, te vehi rata tei faʻatupu i te māereraʻa, e ʻo tei faʻaruʻe-noa-hia, e vai ara noa mātou. ʻUa ʻōpanipanihia nā rave ʻohipa e toru i roto i tā rātou piha ʻohiparaʻa, ʻua faʻaʻohipahia te pū e haʻapaʻo ra i te parau nō te hiʻopoʻaraʻa i te mau tauihaʻa huru ʻē, e pupu faʻehau teie e nehenehe e haere, e haʻapāpū i te ʻohipa e tupu ra. Tītauhia e hiʻopoʻa maitaʻi e ʻaita ānei e taoʻa taʻero i roto, arataʻihia mātou e te pū NRBC i niʻa i te ʻohipa e rave, te faʻatearaʻa nā mua roa i te taʻata, muri mai, faʻatea atoʻahia te vehi rata. ʻAita e fifi i roto, ʻaita e tūpita, e ʻaita atoʻa e ʻohipa taʻero, ʻua tuʻuhia teie ʻohipa i roto i te rima o te ʻauaha ture, e te faʻatereraʻa hau nui nō te mau ʻohipa roto. De sécurité intérieure. Terā, e tīaʻi ia tātou te mau pāhonoraʻa mai roto mai i te tītorotororaʻa a te mau mūtoʻi. E mai te mau mahana toru atoʻa, e tiʻa iho ā te mau mūtoʻi a te hau i roto i te mau aroā nō Papeʻete, te tumu nō te ārai e nō te faʻatupu i te hau, ʻia huehue anaʻe te uʻi ʻāpī. Rave rahi ʻo rātou e tāpapa nei ia Papeʻete, ʻia hope anaʻe te haʻapiʻiraʻa, mea nāfea rā hoʻi te faʻanahoraʻa a te mau mūtoʻi a te hau, teie mai te pāhonoraʻa Naya Bennett, e ʻo Rahere Hau Teariki, tei ʻāpeʻe atu i te pupu ʻohipa i teie poʻipoʻi nei. Matahiti 2019 ra, e nō te faʻaʻanaʻanatae i te uʻi ʻāpī, ʻua faʻatupu na te hōʻē tāʻatiraʻa i te tahi mau fārereiraʻa i te mau mahana toru atoʻa i te ʻāua Bougainville. Mai te peu e faʻanahoraʻa maitaʻi roa teie i ferurihia, ʻua faʻatupu atoʻa ra te tahi mau fifi. Et on s'est vite retrouvé débordé. ʻUa fifi roa mātou i te pūrahuraʻa mai terā rahiraʻa feiā ʻāpī, e ʻere mea haere noa mai e faʻaʻanaʻanatae, mea haere mai atoʻa e tapito. ʻOhipa rahi te haʻapaʻoraʻa i te reira, te tumu ia mātou i haʻamau ai te tahi faʻanahoraʻa. Donc il a fallu travailler et mettre en place un dispositif. I teie mahana taiʻohia e 60 mūtoʻi a te hau e haʻa nei i roto i teie faʻanahoraʻa, ārairaʻa, haʻapuʻeraʻa taʻata e tapitoraʻa, rātou tē rave ʻāmui nei i te ʻohipa e te ʻoire nō Papeʻete i tāna pū hiʻopoʻaraʻa aroā, toru atoʻa rā tiʻa e hiʻopoʻa tāmau nei i nā 60 mātini haruharu hōhoʻa nō te arataʻi pāpūraʻa i te mau mūtoʻi. Ce qui est important, c'est qu'on partage, ben, le même territoire. Te mea faufaʻa roa, hōʻē ā tuhaʻa tā tātou e hiʻopoʻa nei, e faʻaʻōhie ʻoia te raveraʻa, inaha tē vai ra te tahi mana taʻa ʻē i roto ia rātou, te auraʻa tītau-noa-hia rātou, ʻoiʻoi atoʻa ia te fifi tē āraihia. C'est une réactivité au niveau de l'intervention lui-même. Mai te mau fare haʻapiʻiraʻa nei tae roa atu i te rōpūraʻa nō Papeʻete, ʻua faʻataʻahia te mau mūtoʻi a te hau i te mau vāhi ferurihia ʻia ʻore te mau haʻapuʻeraʻa taʻata ʻia tupu. Taʻa ʻē noa atu te reira, ʻua fārerei atoʻa te faʻatereraʻa a te mau mūtoʻi a te hau i te taiete pereʻoʻo utaraʻa taʻata. Noa atu ē ʻua iti mai taua fifi, tē toe noa ra te tahi tuhaʻa. Tous ces jeunes-là, à partir de 15h30, 16h. Tē ʻō noa taua hora 3 i te ʻāfa hora 4 e ʻāmui te feiā ʻāpī i te mau tāpeʻaraʻa pereʻoʻo faʻauta. ʻĪ roa te taʻata i reira, te tumu ia mātou i ani i te taiete faʻauta, ʻia faʻarahi mai te mau pereʻoʻo faʻauta i te reira mau hora nō te faʻaʻōhie i te hoʻiraʻa. Faire en sorte que tout ce monde puisse rentrer chez eux. Pāpū, ʻua topa roa te faito o te mau mūtoraʻa a te feiā ʻāpī i roto i te ʻoire. Teie nei rā, tē toe noa ra hōʻē fifi, te parau ia o te feiā ʻōvere. Te tahi atoʻa tumu nō te haʻamāramarama maitaʻi i taua toparaʻa, te tauiraʻa ia o te faʻatureraʻa i tupu i te ʻāvaʻe ʻēperēra nō te matahiti 2021 ra, i rava ture e faʻaʻōhie nei i te faʻautuʻa ʻāfaroraʻa i te feiā i faʻahuehue, e ʻaore rā i tapito i niʻa i te parau, utuʻa i niʻa i te faito 800 farāne. Vaiiho na tātou te parau nō te ture i te pae o te oraraʻa tōtiare, te tahi o te mau rāveʻa faufaʻa a te faʻatereraʻa hau fenua nō te haʻamaitaʻi i te ʻāfata pārururaʻa PSG, ʻoia hoʻi te faʻaʻaifaitoraʻa ia i te mau ʻāmaʻa i te fare turutaʻa, e ʻōpuaraʻa ture ʻo tei māʻitihia i te ʻāvaʻe mē 2022. I teie mahana, nā roto i te faʻaʻoreraʻahia te tute tōtiare, tītauhia e faʻaʻī i te ʻāfata autaeaʻeraʻa, e aha te faʻanahoraʻa, hau atu, hau tātou ʻa fāriʻi mai ai tā tātou manihini, teie mai te pūʻohuraʻa a Rarahau Mahaʻa ʻo Esther Cuneo. E haʻamanaʻoraʻa noa teie, e toru tiʻaraʻa e vai ra i te fare turutaʻa, te RGS faʻatumuhia i niʻa i te mau rave ʻohipa, te RNS te parau ia nō te feiā pātana, e te RSPF te mau taʻata ia i raro i te faʻanahoraʻa a te ʻāfata autaeaʻeraʻa. I au i te mau tītorotororaʻa a te pū nūmera a te hau, nō te hōʻē taʻata i roto i te ʻāfata a te feiā pātana RNS ʻo tē ʻohipa na e 5 matahiti i niʻa i te hōʻē tiʻaraʻa ʻohipa tumu, e fāriʻi ʻoiʻoihia ʻoia i roto i te ʻāfata a te mau rave ʻohipa RGS, e fānaʻo atoʻa ʻoia i tāna moni faʻatuhaʻaraʻa e te pārururaʻa maʻi. E riro i teie huru faʻanahoraʻa a te RGS i te ʻōpāpū i te ʻāpoʻo nō te fare turutaʻa. Aujourd'hui, une personne qui a une patente. I teie mahana, hōʻē taʻata pātana e ʻaita e tiʻaraʻa rave ʻohipa e tāpiri atu, e ʻaufau ʻoia 15% te moni a te fare turutaʻa, mā te faʻatute i tāna iho mau hoani. ʻĀreʻa hōʻē taʻata pātana e rave ʻohipa atoʻa, ʻaita ia tāna moni faʻaauhia i tāna pātana e tāpeʻahia i te fare turutaʻa. Mea hiʻo noa ia i tōna tiʻaraʻa rave ʻohipa, e ʻere ia i te mea tano nō te feiā pātana. E hiʻoraʻa, rave noa tātou i te parau o Māui, e rave ʻohipa ʻoia e tē fānaʻo ra i te moni tahua SMIC, e tē fatu atoʻa ra ʻoia i te tahi pātana maoti tāna taiete i haʻamau, e tē fānaʻo ra ʻoia 1 mirioni toātā i te ʻāvaʻe. ʻIa au te faʻanahoraʻa RGS, te tuhaʻa moni tahua SMIC ʻo tē faʻaʻohipahia nō te ʻaufau i tāna tuhaʻa i te fare turutaʻa, ʻoia 8700 farāni, e ʻere rā tāna ʻāpī ʻia au tōna tiʻaraʻa fatu taiete. ʻOhipa teie e haʻafifi ra i te ʻāfata i te fare turutaʻa, inaha e riro teie ʻāfata i te ʻāpoʻohia 3 miria farāni, mai te peu eʻita te faʻanahoraʻa RGS e faʻaʻorehia. I teie mahana, ʻia hiʻohia te ture i haʻamanahia i te matahiti 2022, e tano e faʻatītīʻaifaro te parau rahi a te fare turutaʻa, nā roto i te haʻamanaraʻa i teie ture ʻāpī. Et faire en sorte que cette fin de primauté s'applique. Hau rā teie faʻanahoraʻa ʻa haʻamauhia ai, tītau-atoʻa-hia e haʻapāpū maitaʻi te parau e te tiʻaraʻa o te feiā pātana. I tōʻu manaʻo, mea rahi te taʻata i teie mahana e rave ʻohipa rātou e pātana atoʻa. Mai te peu e ravehia teie ture ʻāpī, e tiʻa ʻia haʻapāpū maitaʻi te parau nō te moni ʻāvaʻe a te hōʻē rave ʻohipa e a te hōʻē pātana. E ʻere hōʻē ā. Nō te feiā pātana e taiʻo-atoʻa-hia tāna moni pau, nō te tereraʻa maitaʻi o tāna taiete, i muri mai e ō atoʻa ia te parau nō te tārahu. Te uiraʻa i teie mahana, e aha tā tātou e ʻaufau i te fare turutaʻa, inaha tē vai ra e fānaʻo ra i te pātana nō te hōʻē tau poto, mai te mau taiete naʻinaʻi, nā te tau te reira e haʻapāpū mai. E nō te faʻahōhonu i te tumu parau, e ui roa tātou i te uiraʻa ia Mahinui Temarii ʻo tei tāpapa mai tā tātou nei veʻa i teie pō. Mahinui, ʻia ora na te fārereiraʻa. ʻIa ora na. Maitaʻi paʻi tātou i te aroha o te Atua i teie. ʻAhani nā ʻoe tē uiui noa ra te manaʻo o te taʻata, ʻo vai mau te mau taʻata e tohuhia ra i roto i teie ʻōpuaraʻa e faʻaʻaifāito i te ʻāfata autaeaʻeraʻa. Tā ʻoe hiʻoraʻa. Manaʻo nā ʻoe terā mau taʻata e faʻatere ra i te fare turutaʻa i teie mahana. Te mau ʻāupupu e te mau tiʻa faʻatere, te faʻatereraʻa o te fenua. Pau ra te moni ia rātou. Tē vai nei te ture i tuʻuhia i roto i te fare turutaʻa, e auraro-noa-hia ra. ʻAita e taʻata pātana haʻavare. Hōʻē taʻata e pātana tāna, e rave ʻōna i tāna ʻohipa, e ʻaufau ʻōna i tāna pātana. Hōʻē taʻata rave ʻohipa, e rave e tāvini ʻōna i te taiete, e rave hoʻi ʻōna i tāna ʻohipa. Teie mau taʻata e rave nei i te pātana e haere faʻahoro i te, tē vai ra i tātahi ia mātou ra. E rave rātou i te pātana, haere rātou e rave i te ʻohipa nā hōʻē paoti. Mea ʻere te hape nō rātou, nō te mea, nā te taiete i te heipū iāna. Nō te aha e huri ai i tōna tua. E te taʻata rave ʻohipa. ʻAita e nehenehe e rave 1 mirioni i te taʻata pātana, e tē vai ra tā ʻoe mea rave ʻohipa, ʻaita e nehenehe e faʻaruʻe i te ʻohipa. Te mau taʻata e vai ra mai terā, fare tārahu tā rātou. Topa noa mai pauroa te ʻāvaʻe. Te reira, nā hea ia? Teie nei, nō te aha tātou i tāpae roa i terā faito? Nō te mea, terā moni e paure i roto i te ʻāfata, e paure hoʻi i te mau taʻata faʻatere. E rohe nō tāua hōʻē hiʻoraʻa. Te ture i haʻamauhia nā te mau taʻata rave ʻohipa, nō te mea ʻua uihia nāʻu terā uiraʻa. E parau rātou i teie nei, tē fāriʻihia, nehenehe ia te taʻata rave ʻohipa. Mai terā e nehenehe e haʻafānaʻo i te taʻata rave ʻohipa. Mai te peu e haere i tāʻu tau faʻaearaʻa. Mai teie mahana, haere i tāʻu tau faʻaearaʻa. E oti haere mai nei hōʻē taiete, faʻaau iāʻu e rave i te ʻohipa nāna. Haere e rave i te ʻohipa nāna, ʻaufauhia vau. Huihui tō ia te moni i te mea i te fare turutaʻa. Haere atu roa e ani i roto i tā mātou tōmite. ʻAhani, teie paʻi moni tāʻu e tuʻu ra i ʻō, nō te aha i teie nei e haʻamaitaʻi i tāʻu mea moni tau faʻaearaʻa mai te peu e faʻaea vau. Hoʻi faʻahou mai paʻi ʻoe i ʻō, haʻapaehia ia tā ʻoe moni faʻaearaʻa. Nā mea nei ʻaita e nehenehe, nā ʻō atu nei au ē, ʻua oti ʻoutou i tā mātou cotisation, ʻaita ʻoutou i ʻia ra. E ʻia terā, tē tāvirihia ra te moni te feiā rave ʻohipa. ʻO vai tō e fāriʻi ra. Te rāveʻa i teie mahana, tē haere ra i nā 9000 taʻata e fatu nei i te hōʻē pātana, nō te haʻatuteraʻa ia rātou, ʻua tano ānei? ʻAita, nō te mea tē ʻaufau ra rātou i tā rātou tute pātana. Nā rātou i ture i haʻamau. E pātana tāʻu. Roto i te 50 matahiti, ʻua faʻataʻoto i tāʻu pātana, ʻua ʻaufau noa rā ʻua pauroa te ʻāvaʻe. Nō te mea ʻua rave i te ʻohipa nā hōʻē taiete. ʻAita i haere ʻamu piti, ʻaita i haere. ʻAita e nehenehe roa i tāʻu ʻohipa e haere atu i te hiti, ʻaita i haere. ʻUa rave na i te reira ʻohipa, e ʻere ia nā ʻoe e rave, nā te tahi e rave. E terā pātana, terā mau taiete e parau ra e tano hiʻopoʻa maitaʻi, parau mau terā, nō te mea mea teiaha, mea nā niʻa hoʻi te faito moni tā ʻoe e roaʻa, I te matahiti, ʻia ʻitehia ē, ʻua hau ʻoe i te 2 mirioni, e ʻaufau ʻoe hōʻē tino moni rahi. Mai tā ʻoe pātana pauroa te matahiti, e ʻaufau ʻoe, ʻaita e muturaʻa. Noa atu e ʻaita ʻoe e faʻaʻohipa, e ʻaufau ʻoe. Te moni e pau ra i te fare turutaʻa, teie ia mau taote e ʻamu ra i niʻa iho. E parau faʻatiʻa terā i hōroʻahia, tē parauhia paʻi terā mea convention. ʻEre? Parauhia terā mea convention. ʻIa hōroʻa anaʻe te convention i roto i te rima hōʻē taote ʻaore hōʻē tuati, mea hōroʻa noa hia ʻōna ʻaita e moni. Tārima noa hia ʻōna mai terā. Pauroa te ʻaupūpū ʻua ʻite, pauroa te faʻatere ʻua ʻite. E ʻua ʻite, nō muri iho vau te ʻiteraʻa. E te ʻiteraʻa vau tuʻuhia mai noa i te hiti. Nō te mea, ʻia hōroʻa anaʻe hia te parau faʻaau, te convention i roto i te rima o te taote, mea tārimahia ʻōna, ʻaita e moni, 0 franc. ʻIa hinaʻaro rā ʻōna e ʻōpani tāna te hoʻo ʻōna, e hoʻo ʻōna 75 mirioni, hōʻē taote e hoʻo ʻōna i tāna convention 75 mirioni. E te uiraʻa ʻo terā paʻi te parau ʻaita, c'est illégal. Nā ʻō atu ra, tāmata anaʻe tātou nā atu i te roto Tahiti, ʻua paha ia te hapa i te taiʻoraʻa. ʻA mea ʻere te reira, hoʻo mātou i tā mātou ʻohipa. Nā ʻō atu nei ʻua hoʻo ia tā ʻoutou ʻohipa, faʻahoʻi terā convention. Ā, nō te mea te convention, tē vai ra te patientèle. E aha te auraʻa terā parau patientèle? Terā patientèle, e ʻere paʻi tātou te taʻata maʻi faʻahou, e client. Mea nā ʻō paʻi te taote e parau, ʻia haere nā ʻoe i te haʻapiʻiraʻa, terā te haʻapiʻiraʻa te taote, haʻapiʻiraʻa mātāmua, te hōʻē maʻi, e ora ʻoiʻoi ʻōna, hōʻē ia client terā e moʻe atu ai te tā ʻoe moni roaʻa i niʻa iāna. Terā te haʻapiʻiraʻa te taote. Tā ʻoe rāveʻa i teie mahana, te faʻahoʻiraʻa ia teie mau faʻaauraʻa. E monihia tō tātou fare turutaʻa. Convention, faʻahoʻi mai te mea te dispensaire, i te reira taime, pauroa te mau taʻata ʻaita e ʻaufau ra i te moni, haere ʻōna i ʻō i dispensaire, nō te mea nā te taʻatoʻaraʻa o te nūnaʻa e ʻaufau. Teie mahana, te rave ʻohipa, mau parau retraité, ʻo rātou tē ʻaufau ra i teie moni i ʻō i te mea i te fare turutaʻa, faʻaʻī te ʻāfata. Tei niʻa i te 720 miriā i te matahiti, ā? E 40 miriā nā te mau taʻata retraité, terā tāna budget. Te toeʻa, nō niʻa i te maʻi. 80 miriā e pau nei i niʻa i te maʻi, te fare maʻi, pauroa terā mau mea tōtiare, tei ʻō te rahiraʻa o te moni e pau. Mai te peu tātarahia terā, topa roa mai te moni pau i raro. Mahino nui, māuruuru maitaʻi nō teie mau pāhonoraʻa i teie mau tātararaʻa tā ʻoe i niʻa i teie ʻāfata autaeaʻeraʻa nā tātou, nō reira, tiʻaturi tāua ʻua ʻapohia mai tō ʻoe mau manaʻo i teie pō. Muri aʻe ono mahana faʻaearaʻa ʻohipa, ʻua fārerei tino roa atu te faʻatere hau nō te ʻohipa Vanina Crolas e te faʻatere George Chan nō te utaraʻa, rāua toʻopiti tei tiʻa roa atu i mua i te mau rave ʻohipa o te pū faʻatere nō te utaraʻa, ʻua faʻatae i te mau faʻaotiraʻa a te pōraʻa hau fenua i niʻa i te mau aniraʻa e haʻamaraʻa i tā rātou moni taʻa ʻē piʻihia ISS, e te faʻaʻohiparaʻa i teie moni nō te mau tiʻaraʻa ʻohipa i te parau nō te faʻahororaʻa pereʻoʻo, e te tiʻaraʻa ʻohipa hāmaniraʻa i te mau parau faturaʻa pereʻoʻo. I teie tuiraʻa pō e riro te hōʻē parau faʻaau i te tuʻurimahia i rotopū i te hau fenua e te aupupu CSTP Faʻo, te vāhi taʻa ʻē noa ʻua tohuhia ana tōna faʻaʻohiparaʻa nō te tāpura faufaʻa 2025, tōna auraʻa ia e tīaʻi faʻahou te mau rave ʻohipa ʻia tae i te ʻāvaʻe tēnuare nō teie matahiti i mua nei. Tē ʻoto nei te ʻutuāfare Salmon te moʻeraʻa tō rātou metua vahine ia Mary Salmon, metua vahine o te faʻatere hau nō te feiā hū māmero, ia Nathalie Udry-Salmon, ʻua faʻaruʻe mai i napō nei i roto i te 70raʻa o tōna matahiti, vahine o tei ʻaro nō te maʻi maoro, metua vahine o tei haʻa i pihaʻi iho i te rave te tahi mau tāʻatiraʻa, mai te tāʻatiraʻa Te Vai Ete arataʻihia nei e te metua Varua Christophe, ʻua rohi atoʻa nō te parau o te feiā hū māmero, ʻaita atu e poroʻiraʻa i te ʻutuāfare ʻati e te faʻatere hau Nathalie Udry-Salmon, nā niʻa i te faʻatereraʻa o te mau rave ʻohipa e te faʻatere a TNTV, fāriʻi mai te tāpaʻo tāmahanahana ia ʻoutou i te ʻutuāfare ʻati. Te tahi ʻōpuaraʻa nā tātou, te tahi tumu parau nā tātou nō te faʻahoperaʻa, muri aʻe te tauiuiraʻa o te mau hora haʻapiʻiraʻa o tei faʻanahohia mai e te faʻatereraʻa, i Mahina, ʻia oti te haʻapiʻiraʻa, ʻua tārena te ʻoire i te tahi mau faʻanahoraʻa nā te mau piahi nō roto mai te mau ʻutuāfare riʻiriʻi, nā roto i te faʻaauraʻa PEL, ʻua tītau te ʻoire i te hōʻē tāʻatiraʻa matahiapo nō tāna mahana mātāmua, nō te pūhara mai tō rātou ʻite i pihaʻi iho roa i tā tātou mau tamariʻi, teie mai te mau tātararaʻa hau atu. I Mahina, tae atu te mahana toru, e faʻaoti te mau fare haʻapiʻiraʻa i te hora 1:30 i te avatea. Muri mai i teie hora, tītauhia te ʻoire e mataara i te mau piahi, tae atu i te hora 4 i te ahiahi. I roto i te faʻanahoraʻa projet PEL, projet éducatif local, ʻua manaʻo te ʻoire e rave te tahi tāpura ʻohipa nō te mau tamariʻi e faʻaoti ʻoiʻoi ra i te fare haʻapiʻiraʻa i ʻō nei. E i roto i te mau manaʻo i hōroʻa mai te tiʻa nō te DG2E, ʻua ʻitehia te tahi toparaʻa o te mau nota o te mau tamariʻi, hinaʻaro e tāvana e ʻimi te rāveʻa nō te tauturu ra terā mau tamariʻi i roto i tā rātou mau tau haʻapiʻiraʻa. Ici, on va planter les concombres. Graines de concombre. I niʻa i nā tauatini 300 piahi nō te mau fare haʻapiʻiraʻa tamahou e tuatahi nō Māhina, piri i te 300 rahiraʻa rātou e ʻāpeʻe nei i te mau faʻanahonahoraʻa a te ʻoire, i te Monirē, te mahana piti, te mahana maha, e te Faraire. Terā faito tamariʻi, te mau tamariʻi naʻinaʻi, tae noa atu terā mau tamariʻi rarahi riʻi, e mea faufaʻa roa ʻia ʻāmuihia e rātou, nō te mea ʻia faʻatura paʻi rātou te tahi, te tahi, e mea maitaʻi roa terā faʻanahoraʻa. Rotopū i te mau rauti, tē vai nei te mau mero o te tāʻatiraʻa Matahiapo nō Māhina, rātou tei ʻāmui mai nō te ʻōpere i tō rātou mau ʻite. Hinaʻaro au e faʻaʻite i tōʻu ʻite ia rātou, nō te hāmani i te mau taihaʻa tā mātou e hāmani nei pauroa te mahana. Hinaʻaro au e hiʻo te mea te mau tamariʻi haere mai i te haʻapiʻiraʻa, e pēnei te pāreu, mea faʻahiahia roa tōʻu hiʻoraʻa, e nō te tau Matahiapo, mea faʻahiahia roa. Te vāhi fifi, rave rahi mau ʻutuāfare e tītau nei i teie tauturu a te faʻaauraʻa ʻoire, tē ʻimi noa ra te ʻoire i te tahi rāveʻa nō rātou. Terā tumu parau i te mau hōhoʻa tāvirihia mai e Laure Philibert. I te pae nō te tūʻaro, faʻahiti mai na tātou te parau o Philippe Castel, muri aʻe tōna tere i te tataʻuraʻa tāʻiri pōpō i niʻa i te ʻairaʻa māʻa piʻihia te World Parkinson Championship i te matahiti i maʻiri aʻe nei, tē faʻaineine faʻahou nei ʻoia nō te haruraʻa ʻauʻa nō te ao nei ʻo tei tupu mai te 23 tae atu i te 27 nō ʻAtopa i te fenua Farāni, mai tā Juliano Tautu e haʻapāpū mai ia tātou i niʻa i te mau hōhoʻa a Désiré Teivao. Tau mahana riʻi noa e toe ra e tupu ai te haruraʻa ʻauʻa nō te ao. Tītauhia ia Philippe e haʻapūai i te mau faʻaineineraʻa, noa atu e te ʻuʻana roa atu ra tōna maʻi rūrū, ʻoia hoʻi te Parkinson. ʻUa riro te tūʻaro ei rāveʻa nō te tauturu iāna e tāna fā, haʻamaitaʻi atu ai tāna mau pereraʻa. Puis les activités de sport sont aussi cognitives. Te tūʻaro ei mauihaʻa teie e nehenehe e tauturu maitaʻi iā ʻoe. E ʻere noa i te tāʻiriraʻa i te pōpō, e faʻaʻohipa ʻoe i tō ʻoe feruriraʻa, e nāfea ʻoe ʻia tāʻiri. Tae noa atu i te tuʻuraʻa ʻāvae hiʻopoʻa maitaʻi atoʻa te huru o te taʻata i mua iā ʻoe. Tītauhia e ʻia vai ara noa 50 i niʻa i te 50. 50% du traitement minimum. Nō teie tere tōna i te haruraʻa ʻauʻa nō te ao, e nehenehe ʻoia e tiʻaturi i niʻa i tōna hoa e tōna taʻata faʻaineine, ʻoia hoʻi ʻo André, ʻo tei haʻapāpū e tē maraʻa marū noa mai ra te faito Philippe i roto i tāna mau haʻutiraʻa. Maintenant, il se met bien au milieu de la table. I teie mahana, e tiʻa ʻōna i rōpū maitaʻi i te ʻairaʻa māʻa. E ʻere mai te mātāmua ra, i muri roa ʻoia e tiʻa ai i te pae ʻatau, eʻita e noaʻa ʻoiʻoi iāna i te tāʻiri i te pōpō. D'exécution. Taʻa noa atu ai te parau nō te tūʻaro, ʻāpeʻe fātata atoʻahia ʻo Philippe e tōna taote taurumi ʻo Aurélie, mea faufaʻa ʻia hutihuti i tōna mau mero, e ʻia taurumi maitaʻi atoʻahia tōna tino. On fait à peu près deux séances par semaine et en fait, on alterne les Piti taime i te hepetoma e fārerei māua nō te hiʻo e aha tōna huru, faʻaʻohipa atoʻa vau te yoga e te stretching i muri mai, e faʻaʻetaʻeta vau i te tahi mau mero tōna, mai te rima, te ʻāvae, taurumi atoʻa vau iāna, tōna tua, te ʻaʻi, tōna ʻāvae, nō te tāmarūraʻa iho ā i tōna tino. Confort, des fois, quand il y a le dos coincé, on fait un peu de massage ou des choses comme ça. C'est vrai que j'ai besoin de ces séances régulières, ça complète, bah, le travail à la maison. Parau mau, e mea tītauhia iāʻu e rave pinepine i teie mau faʻaʻetaʻetaraʻa tino. Te taurumi hoʻi, e tauturu teie mau rāveʻa iāʻu, inaha e rave atoʻa vau i teie mau tāpura ʻohipa i te fare. I ʻō nei e mea faufaʻa nōʻu, inaha tē vai ra te taʻata arataʻi, eʻita ïa e hape te mau raveraveraʻa. I te fenua Farāni, hau i te 270 tauatini rahiraʻa taʻata ʻo tei roʻohia i te maʻi rūrū, ʻoia hoʻi te maʻi Parkinson, ʻāriʻa i ō tātou nei, ʻaita e nūmera pāpū nō te rahiraʻa o te mau taʻata ʻo tei roʻohia i teie maʻi. Terā hoʻi, e niʻa atoʻa i teie tumu parau tātou e faʻahope roa i teie veʻa nā tātou, te taʻatoʻaraʻa o tā mātou mau parau ʻāpī, tā ʻoutou atoʻa ïa e fānaʻo i niʻa i tā tātou nei reni natirara a Tino TV e Toma a Pifa. I roto maʻa taime iti tā tātou veʻa nā roto i te reo Farāni, rautihia mai te reira e Atena Milka, mai te peu te tāmāʻaraʻa o tō mau homa, maitaʻi tā ʻoutou nā tāmāʻaraʻa, fārerei ā tātou ananahi pō, te aroha ʻia rahi, pārahi, e ʻia ora na. E haʻapurorohia teie veʻa i niʻa i te tahua natirara a Tino TV.